Bachgen o dre Llanrwst ydw I, ges I magu mewn siop yn y dre. Ac felly mi roedd y dre ei hun fel tre farchnad yn bwysig iawn i mi'n blentyn. Llawer iawn o siopa ac oedd marchnad yma. Oedd y dre yn dod a'r wlad yn dod at ei gilydd adag marchnad. Felly oedd hi'n dre oedd yn cynnwys y dyffryn. Felly tre, llawn cymeriad, llawn hanes. Ges i'n geni yn ysbyty H.M. Stanley Llanelwy, yr un ysbyty ag Ian Rush a Carol Parry-Jones, mae'n debyg, tra bod mam a dad o'n nhw'n cadw gwely a brecwast yn Llanrwst, ac oedd dad yn gweithio yn ysgol y Creuddyn. Ond wedyn symudon ni lawr i'r de. Ges i fy magu i ddechrau yn Llanrwst am flwyddyn yn aros i mrawd i gael ei eni, a wedyn symudon ni lawr i Gwm Tawe. A felly o'n i'n byw am 3 mis yng Nghwm Llynfell ar y mynydd, a wedyn symudon ni ar ôl ni, o'n i dal yn fabi, ni'n tua blwydd lawr i Bontardawe. Felly ges i'n fagu gan fwyaf ym Mhontardawe.